A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz, yie Jiem En orqc, Zeux Jiem En aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh ziux goux yaac dorh mbuo nyei ziangh maengc, yaac za'gengh haih jangx taux yietc zungv mienh muoz orqc. Laengz zingh yietc zungv dongh duqv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac za'gengh maaih hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc. Liuz naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei nza'hmien buonc nyei gong-bou fai mbuo zoux nyei jauv. Tov Tin-Hungh caux dongh yiem naaiv caamx nyei baengc fai naaiv caamx buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Mbuo hiuv gorngv naaiv benx baamh gen lungh ndiev baamh mienh oix zuqc buangh nyei orqc. Maiv gunv baengc fai ni, kouv naanh nyei jauv fai ni, nduov wuov baamh gen oix zuqc siouc kouv nyei fai ni orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv oc, hnamv nyei mienh muoz-doic. Naaiv deix yietc zungv nyei sic se bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv orqc. Tin-Hungh za'gengh oix daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Mbuo yaac hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih nduqc nyungc dongh maaih lamh hnamv bun taux mbuo se sienx fim. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh yaac oix tipv qaqv orqc. Se gorngv Tin-Hungh caqv a'hneiv bun mbuo yiem naaiv baamh gen maaih maengc ziangh, Tin-Hungh oix tipv qaqv, tipv cong-mengh bun mbuo oix zuqc borngz dongh mbuo oix zuqc zoux nyei gong fai dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh ganh oix liuc leiz tengx mbuo orqc. Liuz naaiv mv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc oc, mienh muoz-doic aac. Kaux bangc Tin-Hungh, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zuov Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong. Liuz naaiv zuov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh. Doix jienv naaiv caamx nor mbuo oix mangc taux nyungc zeiv fai sienx Ziouv nyei mienh yiem Ging-Sou. Fih hnangv nyei oix benx baac tong mienh oix zuqc buangh nyei, mv baac yietc nyungc mbuo buatc longc jienv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc se ninh mbuo maaih sienx fim wuonv. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, ninh mbuo za'gengh haih hingh jiex. Maiv gunv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo haaix nyungc, ninh mbuo za'gengh ei jienv zoux. Naaiv se benx sienx fim nyei jauv. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Yosepv maaih nyei sienx fim. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv dauh maaih nyei sienx fim zeiz nyei fai? Mbuo gorngv taux Aa^mben, ninh maaih sienx fim, ninh biux mengh cuotv yiem ninh fongc horc ba'gi yungh longx nyei bun Ziouv, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Enokv yaac fih hnangv zeiz nyei hnangv, ninh maaih sienx fim, ninh hnoi-hnoi caux Tin-Hungh jiu tong, yangh caux Tin-Hungh taux ninh ndau wuov leih naaiv baamh gen. Noyaa yaac maaih sienx fim, ninh ei jienv Ziouv nyei waac gapv nzangv, gapv poux nzangv. Maiv gunv gapv nzangv mv zeiz yietc hnoi i hnoi, longc ziangh hoc camv nyei, mv baac setv mueiz Ging-Sou gorngv ninh maaih sienx fim. Apc^laa^ham yaac maaih sienx fim, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. I^sakc yaac maaih sienx fim, zeiz nyei fai? Buang waac ninh fu'jueiv. Yaakopv yaac maaih sienx fim, buang waac ninh nyei fun-faqv yaac baaix Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc. Yosepv se Yaakopv nyei dorn. Yosepv nyei maengc ei jienv Ging-Sou porv mengh. Mbuo buatc taux ninh maaih nyei sienx fim, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, hnangv jangx mangc buatc jienv nyei jauv nor. ninh duqv paaiv ziangx waac gorngv taux ninh nyei mbungv, fai gorngv taux Tin-Hungh oix njoux, oix dorh I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv dauh Yosepv nyei maengc. Oix bun mbuo koi Ging-Sou, Hipv^lu Sou 11 zaang nyei 12 yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc yiem fatv nor, koi caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou yiem fatv yaac mv benx haaix nyungc. Ging-Sou nyei waac yiem Hipv^lu Sou 11 zaang nyei 12 yiemc gorngv, Weic Yosepv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc gorngv ziangx I^saa^laa^en Mienh oix cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc, yaac paaiv ziangx waac cuotv wuov zanc oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbungv mingh. Yie aengx doqc nzunc oc. Weic Yosepv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc gorngv ziangx I^saa^laa^en Mienh oix cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc, yaac paaiv ziangx waac cuotv wuov zanc oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbungv mingh. Aengx bun mbuo doqc norm dorngx yiem Tin Deic Douh. Tin Deic Douh 50 zaang yiem nyei 14 mingh taux nyei 15 yiemc oc. Tin Deic Douh 50 zaang nyei 14 mingh taux nyei 15. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Guei seix nyei ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung, mingh taux zinh ndaangc ninh laengz jiex ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Yosepv aengx heuc I^saa^laa^en nyei dorn laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv bienh jienv mingh. Yosepv ziangh 110 hnyangx yiem wuov I^yipv Deic-Bung guei seix mi'aqv. Ninh mbuo zorqv se ziemx jienv ndie wuom bun maiv haih huv maiv haih zueiz, yiem wuov I^yipv Deic-Bung dapv jienv benv aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen. Se gorngv goiv hnyouv nzuonx sienx kaux meih, se gorngv maaih sienx fim yiem meih, Tin-Hungh ganh korv-lienh oix ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic, korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc baamh mienh nyei zuiz. Dauh dauh dongh goiv hnyouv nzuonx nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ganh nzaaux nzengc wuov dauh mienh nyei zuiz, liuz nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei sienx fim, duqv zoix yungz daaih ziangh jienv caux Tin-Hungh. Taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, lomh nzoih duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo mangc liuz naaiv yiemc Ging-Sou doqc liuz, tov Singx Lingh haih tengx yie mbuo bieqc hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz bun yie mbuo maaih sienx fim wuonv, yie mbuo hoqc hiuv Yosepv nyei maengc yiem naaiv Hipv^lu caux Tin Deic Douh buatc taux ninh nyei maengc. Tov meih njaaux yie mbuo haih maaih sienx fim, dongh Tin-Hungh a'hneiv bun yie mbuo zuotc Yosepv nyei nyungc zoux, liuz bun yie mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz nangv nyei Hipv^lu Sou yaac nzutv zunv gorngv taux Yosepv nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc taux ninh nyei ziangh maengc, mbuo zuqc nzuonx gorn mingh mangc taux yiem Tin Deic Douh. Yiem Tin Deic Douh duqv porv mengh gorngv taux Yosepv nyei ziangh maengc camv nyungc nyei oc. Mv baac Hipv^lu nzutv zunv taux ninh nyei ziangh maengc se maaih i ziex nyungc dongh biux mengh taux ninh maaih nyei sienx fim, dongh duqv gorngv taux yiem naaiv Hipv^lu. Weic naaiv ninh maaih sienx fim, ninh zuqc biux mengh cuotv zoux cuotv nyei jauv. Jiex daaih mbuo gorngv taux camv dauh nyei nyungc zeiv. Aa^mben maaih sienx fim, Enokv maaih sienx fim, Apc^laa^ham maaih sienx fim, I^sakc yaac maaih sienx, Yaakopv yaac maaih sienx fim. Taux Yosepv ni, Yosepv Ging-Sou gorngv ninh yaac maaih sienx fim. Ninh nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem ninh zoux nyei jauv. Ninh nyei sienx fim bun ninh hnangv jangx mangc duqv buatc wuov ndaangc nyei jauv. Ninh nyei sienx fim bun ninh hnangv jangx hiuv duqv dingc Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh za'gengh hiuv duqv gorngv maaih hnoi Tin-Hungh oix dorh I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc yiem Yosepv nyei ziangh hoc se ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung weic zuqc deic-bung haanz nyei ziangh hoc. Ninh mbuo biaux deic-bung haanz kouv, maiv maaih hnaangx nyanc nyei ziangh hoc. Ninh mingh yiem I^yipv Deic-Bung ndaangc, liuz dorh jienv domh mienh 70 dauh mbuo nyei hmuangv doic bieqc wuov I^yipv Deic-Bung yiem wuov. Yiem gau nqa'haav fun-faqv hiaangx faaux hlo daaih, cingx daaih taux ziangh hoc oix zuqc cuotv yiem I^yipv. Mv baac nqa'haav Faalo Hungh mv zeiz dongh ninh bieqc mingh tengx wuov dauh da'yietv dauh hungh. Da'nyeic dauh hungh daaih gunv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc waaic haic horqc I^saa^laa^en Mienh zoux nouh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh kouv haic yiem wuov 430 hnyangx. Mv baac mbuo buatc yiem naaic Yosepv benx yietc dauh dongh Ging-Sou duqv gorngv taux, nuqv taux ninh nyei maengc. Yosepv maaih sienx fim. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, se gorngv taux Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc, mingh dongh Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv nyei deic-bung se Kaa^naa^an naaic, mv dungx la'kuqv dorh jienv ninh nyei mbungv mingh zangx wuov. Ninh yaac longc sienx fim gorngv Tin-Hungh oix za'gengh daaih njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv I^yipv Deic-Bung mv zuqc zoux nouh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv taux weic Yosepv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc ninh jaa-ndaangc gorngv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Ging-Sou gorngv taux ndau wuov Yaakopv, ninh yaac maaih sienx fim taux ninh aav lamh guei seix ninh buang waac ninh nyei fun. Yosepv maaih sienx fim taux ninh aav lamh guei seix, bun cing gorngv Yosepv yaac benx yietc dauh dongh maaih sienx fim, jiez gorn sienx Yesu fai jiez gorn sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Ninh sienx, ninh kaux Tin-Hungh taux ninh guei seix nyei ziangh hoc. Mv zeiz sienx yietc hnyangx i hnyangx liuz guangc Tin-Hungh aengx mingh sienx mienv, fai mv zeiz sienx hnyangx i hnyangx liuz guangc mv sienx aqv, aengx mingh sienx ganh nyungc liuz aengx i ziex hnyangx aengx nzuonx daaih sienx, sienx i ziex hnyangx aengx nzuonx aengx guangc mingh. Naaic mv zeiz bun cing maaih sienx fim nyei jauv. Naaic mv zeiz bun cing gorngv taux sienx fim nyei maengc. Yosepv jiez gorn sienx, sienx taux ninh guei seix, ninh maiv guangc yietc dangh Tin-Hungh. Ninh maiv mingh baaix yietc dauh ganh nyungc zienh. Maiv gunv mingh I^yipv Deic-Bung maaih ziex nyungc zienh yiem I^yipv Deic-Bung. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic biux mengh taux Tin-Hungh hingh jiex I^yipv nyei zienh. Weic naaiv Yosepv yiem I^yipv ninh maiv mingh zaangc ganh dauh zienh cuotv liuz Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh dongh dorh ninh hnangv haaix, ninh yietc liuz nanv wuonv ninh nyei sienx fim. Ninh hiuv duqv naaiv dauh Tin-Hungh dongh heuc ninh nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv, daaih taux ninh. Naaiv dauh Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, aengx oix tengx ninh mbuo nyei fun-faqv yiem I^yipv Deic-Bung cuotv mingh yiem Kaa^naa^an. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh nyei sienx fim za'gengh njiec nzungh ndo, njiec gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem naaiv dauh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mingh yiem I^yipv Deic-Bung, mv baac ninh maaih sienx fim, ninh maiv mingh zaangc ganh dauh zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, meih duqv mingh taux ganh norm guoqv, mingh taux ganh norm deic-bung, weic zuqc deic-bung faanv fai weic zuqc ga'naanh. Mbuo Iu-Mienh faatv nzaanx mingh ziex norm deic-bung, maiv gunv yiem taux Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Faa^lang^setv fai Ang^gitv, ziex norm guoqv dongh maaih mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo caux maaih sienx fim, caux sienx naaiv dauh Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo mingh taux ganh norm deic-bung liuz buatc ganh dauh sienx ganh nyungc liuz, mbuo nyei sienx fim ziouc goiv yienc tiuv mingh, ziouc guangc Tin-Hungh. Maaih ziex dorh mienh dongh sienx Tin-Hungh longx nyei, cuotv mingh yiem ganh norm deic-bung liuz la'kuqv Tin-Hungh. Naaiv za'gengh benx nzauh nyei jauv. Mv baac Yosepv nyei sienx fim taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ninh hiuv dingc Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc ninh. Naaiv dauh Tin-Hungh dongh ninh sienx nyei Tin-Hungh za'gengh oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Weic naaiv ninh nyei sienx fim bun ninh buatc hnangv jangx maaih m'zing mangc duqv buatc taux wuov ndaangc nyei jauv. Maiv gunv ninh zuqc hoic kouv, ninh zuqc muoz-doic hoic, zuqc dapv jienv wuom-kuotv, zuqc zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung, zuqc bieqc taux loh, naaiv deix jauv maiv haih bun ninh guangc Tin-Hungh, guangc ninh nyei sienx fim. Weic naaiv ninh cingx daaih jaa-ndaangc gorngv taux ninh paaiv ziangx I^saa^laa^en Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh maaih nyei sienx fim, ninh gorngv nyei waac buangv nzengc sienx fim nyei waac. Ninh gorngv haaix nyungc? Se gorngv mbuo nzuonx mangc Tin Deic Douh 50 zaang, 24 mingh taux 25. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, guei seix nyei ziangh hoc aav lamh taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung, mingh taux zinh ndaangc ninh laengz jiex nyei ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo zoux jienv nouh, mv baac ninh maaih sienx fim nyei mienh, ninh gorngv nyei waac se hiuv duqv dingc Tin-Hungh maaih hnoi oix daaih njoux ninh mbuo nyei baeqc fingx, mingh dongh Tin-Hungh laengz yiem nyei dorngx se wuov norm deic-bung se Kaa^naa^an Deic-Bung. Weic naaiv ninh mv gamh nziex, weic naaiv ninh maaih nyei sienx fim, ninh gorngv nyei waac za'gengh benx sienx fim nyei waac. Maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac benx sienx fim nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei sienx fim, mbuo gorngv cuotv nyei waac, benx maaih sienx fim nyei waac fai, fai benx maaih gamh nziex nyei waac, fai benx cai jienv nyei waac, maiv hiuv duqv dingc nyei waac, maiv sienx wuonv nyei waac? Yosepv hiuv dingc Tin-Hungh gorngv liuz, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei zoux ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Maiv gunv yiem ninh nza'hmien buonc maiv duqv buatc, mv baac ninh nyei sienx fim maiv dingx laaih, ninh corc sienx wuonv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo za'gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh laengz nyei waac nyei fai? Maiv gunv meih maiv gaengh duqv buatc, mv baac meih sienx nyei fai? Maaih ziex nyungc yiem Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo oix zuqc longc sienx fim, sienx yaac kaux Tin-Hungh. Meih maiv buatc jiex nyei wuov ndaangc hingv nyei jauv, mv baac meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh oix ziux goux meih? Meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh za'gengh oix njoux meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Yosepv mv buatc jiex wuov ndaangc nyei jauv, gorngv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix njoux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh maiv guangc fai Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh zungv bangc sienx fim, gorngv paaiv mbuox ninh muoz-doic, oix zuqc dorh jienv ninh nyei sei paaiv ziangx taux Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, oix zuqc dorh jienv ninh nyei sei mingh yiem Tin-Hungh laengz wuov norm deic-bung. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac fai? Maaih ziex nyungc Ging-Sou nyei waac dongh bun mbuo longc sienx fim. Hnangv gorngv taux mbuo sienx ninh nyei mienh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih sienx nyei fai hnangv naaic? Fai mbuo sienx nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yiem, maiv sienx nyei mienh ndortv deic nyuoqc? Naaic deix waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Meih sienx nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Yosepv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac, maiv bungx mbienv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mangc Cuotv I^yipv 12 zaang, mbuo oix mangc gaax, naaic deix jauv dongh Yosepv maiv gaengh duqv buatc, mv baac ninh gorngv ndaangc ei jienv sienx fim gorngv. Liuz, ih jaax hnoi mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo duqv buatc taux naaic deix jauv za'gengh cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou nyei waac. Yiem Cuotv I^yipv 12 zaang 40 taux 42 Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung 430 hnyangx. Buangv 430 hnyangx wuov hnoi, Ziouv nyei guanh guanh mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov muonz, Ziouv zuov jienv goux jienv ninh mbuo. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh yietc doic jiex yietc doic oix zuqc yietc liuz jangx jienv wuov muonz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Cuotv I^yipv Sou 12 zaang taux wuov muonz dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh goux jienv gunv jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Mv baac dongh Yosepv maaih maengc nyei ziangh hoc, ndaangc ninh oix guei seix, ninh buatc taux naaiv kang jauv. Ninh buatc taux wuov ndaangc Tin-Hungh oix goux jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Weic naaiv ninh cingx daaih paaiv ninh nyei muoz-doic gorngv taux ninh nyei mbungv, mbuox ninh mbuo nyei muoz-doic oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix liuc leiz, Tin-Hungh oix daaih njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Yosepv hnangv jangx maaih m'zing buatc taux wuov ndaangc hingv nyei jauv, weic zuqc ninh maaih sienx fim. Ninh kaux sienx fim, ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, hnangv jangx maaih m'zing mangc jienv wuov ndaangc hingv za'gengh hnangv naaic cuotv daaih. Ninh maiv mbungh mbienv. Maiv gunv ninh oix zuqc guei seix, mv baac ninh hiuv dingc Tin-Hungh oix daaih njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv paaiv waac bun ninh mbuo nyei muoz-doic fai bun I^saa^laa^en Mienh maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se maaih sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac za'gengh cuotv daaih doix jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz, 13 zaang 19 yiemc, Mose dorh I^saa^laa^en cuotv deic-bung nyei ziangh hoc, Mose maiv la'kuqv Yosepv nyei mbungv. Cuotv I^yipv 13 zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Mose yaac dorh jienv Yosepv nyei mbungv mingh, weic zuqc zinh ndaangc Yosepv heuc I^saa^laa^en Mienh houv jienv laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix daaih tengx meih mbuo. Taux wuov zanc meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv cuotv naaiv norm deic-bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yosepv houv jienv waac. Yosepv gorngv mbuox ndongc haaix Tin-Hungh zungv daaih tengx ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnamv mangc gaax, maiv maaih nyei sienx fim nyei mienh haih hnangv naaic gorngv duqv nyei fai? Gorngv ndongc haaix Tin-Hungh cingx daaih tengx. Maiv gunv yiem zuqc zoux jienv nouh nyei ziangh hoc, mangc mingh haaix bung yaac buatc I^yipv Deic-Bung gunv jienv I^saa^laa^en, mangc mingh haaix bung yaac buatc kouv ga'naanh, zoux jienv nouh, oix zuqc zanc-zanc zoux gong kouv, hoic jienv, zuqc biaa-bin mborqv jienv nyei ziangh hoc zoux gong kouv hniev. Hnangv haaix nor maaih lamh hnamv? Haaix dauh haih tengx ninh mbuo duqv? Cuotv liuz I^yipv Deic-Bung fai I^yipv Baeng maiv haaix dauh gauh henv ninh mbuo, zeiz nyei fai? Wuov norm ziangh hoc, se gorngv benx mbuo ni, mbuo hnamv taux ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Meih mangc gaax, zaaic maengx mbiaauc maengx, haaix dauh gauh henv yiem mbuo nyei ziangh maengx? Baamh gen gauh henv fai? Nzunc baav hungh jaa henv haic, gunv jienv hornc jienv mbuo, fai ih jaax hnoi baengc za'gengh henv haic, zeiz nyei fai? COVID-19 naaiv henv haic, ziex dauh gamh nziex haic nyei naaiv kang baengc, gunv jienv hoic jienv mbuo, zoux bun ziex dorh sienx Yesu nyei mienh za'gengh gamh nziex gorx hnangv nor, maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo gamh nziex jiex ndaangc bun naaiv kang COVID baengc gunv zuqc mbuo nyei lingh wuonh sienx fim nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yiem ih jaax hnoi? Naaiv kang COVID baengc se hnangv I^yipv Faalo Hungh nor mv bei, dongh gunv jienv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh mangc haaix yaac buatc kungx I^yipv Deic-Baeng gunv jienv hoic jienv ninh mbuo, maiv lamh kaux, maiv lamh bangc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Yosepv ninh maaih sienx fim, ninh buatc taux Tin-Hungh gauh hlo Faalo Hungh. Ninh sienx nyei Tin-Hungh gauh hlo Faalo Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv maaih hnoi Faalo Hungh zungv oix bungx ninh mbuo cuotv, weic zuqc Tin-Hungh oix daaih njoux ninh mbuo leih ndutv Faalo Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih maaih sienx fim nyei fai gorngv Tin-Hungh gauh hlo COVID baengc? Zeiz nyei mbuo oix zuqc mbungh, zeiz nyei mbuo oix zuqc faix fim naaiv kang baengc. Mv baac mv dungx bun naaiv kang baengc ninh gauh hlo mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo gamh nziex jiex ndaangc dongh maiv haih zoux haaix nyungc yiem sienx fim nyei jauv, dongh maiv haih zoux leiz-baaix haih zaangc Tin-Hungh fai maiv haih zoux haaix nyungc cuotv, kungx gamh nziex jienv yiem. Mingh taux haaix yaac gamh nziex jienv yiem. Hnangv naaic gamh nziex nyei jauv gunv zuqc meih nyei maengc, gamh nziex nyei jauv hoic zuqc meih, maiv haih bun meih maaih sienx fim yiem naaiv baamh gen. Meih nyei Tin-Hungh ziouc faix njiec nzengc, COVID gauh hlo meih nyei Tin-Hungh mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh se gauh hlo jiex naaiv kang baengc. Mbuo nyei Tin-Hungh se gauh hlo gunv nzengc naaiv maanc guoqv maanc fingx mienh. Maiv haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh. Maaih hnoi Tin-Hungh zungv oix tengx njoux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se Yosepv gorngv dongh ninh maaih sienx fim ndaangc guei seix nyei ziangh hoc. Liuz mbuo buatc taux cuotv I^yipv, mbuo buatc za'gengh hnangv naaic. Tin-Hungh tengx njoux taux ziangh hoc Tin-Hungh daaih tengx. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih hnoi Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo lungh ndiev mienh leih ndutv naaiv kang baengc. Naaiv kang baengc bun mbuo duqv seix mangc mbuo nyei sienx fim. Naaiv kang baengc yaac za'gengh bun mbuo oix zuqc kaux yaac bangc Tin-Hungh. Mv dungx bun naaiv kang baengc gunv mbuo taux mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Mv baac daaux nzuonx longc naaiv qangx biux mengh mbuo nyei sienx fim, bun taux mienh duqv buatc gorngv sienx Ziouv nyei mienh maaih Tin-Hungh gauh hlo jiex naaiv kang baengc, maaih Tin-Hungh gunv jienv naaiv kang baengc. Maiv gunv oix zuqc buangh, oix zuqc butv naaiv kang baengc, mv baac mbuo nyei sienx fim caux jorm hnyouv henv jienv faaux, hlo jienv faaux, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Tin-Hungh laengz oix njoux I^saa^laa^en Mienh, oix dorh ninh mbuo mingh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv hnangv naaic zoux. Tin-Hungh yaac fih hnangv laengz oix nzuonx daaih zipv dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh mingh caux Tin-Hungh yiem. Naaiv yaac za'gengh zien nyei. Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic, maaih hnoi Ziouv oix njiec daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh laengz haaix dauh sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv za'gengh zien nyei. Tin-Hungh laengz sienx ninh nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Maiv sienx nyei mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv deix waac za'gengh zien nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix zuqc nanv wuonv sienx fim, hnangv Yosepv nanv wuonv ninh maaih nyei sienx fim. Ninh jaa-ndaangc gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei jauv, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh maiv mbungh mbienv, ninh maaih sienx fim, maiv gunv ninh zoux jienv nouh nyei ziangh hoc. Mbuo ni fih hnangv nyei orqc, hnamv nyei mienh muoz-doic. Maiv gunv ih jaax hnoi nyei baengc, maiv gunv ih jaax hnoi nyei zinh nyaanh nyei jauv, baamh gen nyei jauv, hungh jaa nyei jauv, ziex nyungc la'nyauv haic gunv jienv mbuo sienx nyei mienh. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo maaih sienx fim wuonv. Maiv dungx bun naaiv deix baamh gen nyei jauv hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, bun mbuo guangc mbuo nyei sienx fim, mv baac daaux nzuonx bun mbuo nyei sienx fim caux henv jienv faaux. Nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, nanv wuonv Ziouv laengz nyei waac za'gengh zien. Maaih sienx fim nyei mienh se hnangv maaih m'zing mangc duqv buatc wuov ndaangc nyei jauv, hnangv Yosepv mangc duqv buatc wuov ndaangc Tin-Hungh oix njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix. Mbuo maaih sienx fim nyei mienh, Tin-Hungh gorngv ziangx Tin-Hungh oix njiec daaih, mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc gorngv maaih hnoi za'gengh Yesu oix yiem mbuonx njiec daaih. Njang haic, njang-laangc haic nyei Yesu oix njiec daaih zipv sienx ninh nyei mienh. Meih mangc duqv buatc nyei fai? Se gorngv maaih sienx fim nyei mienh ziouc mangc duqv buatc gorngv Yesu aengx oix njiec daaih. Maaih sienx fim nyei mienh ziouc oix sienx gorngv Yesu oix daaih zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux tin-dorngh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm laangz, haaix norm mungv, maaih sienx fim nyei mienh oix zuqc mangc dingc Ziouv laengz nyei waac hnangv Yosepv hiuv duqv dingc, maiv mbungh mbienv, liuz ei jienv Ziouv nyei waac, maiv guangc Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv, maiv gunv oix zuqc guei seix yaac nanv wuonv Ziouv nyei waac. Oix longc diqv dien ziangh hoc bun mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou liuz zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Liuz oix longc zien ziangh hoc gorngv taux maaih haaix dauh nyei fai dongh maiv gaengh sienx Yesu, ih hnoi oix goiv hnyouv sienx Yesu, oix bun mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, oix duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, dongh Ziouv laengz nyei waac. Gorngv maaih nor, tov meih yiem hnyouv daux gaux nzieqc nzingc hnyouv, liuz caux yie daux gaux oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah! Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, muangx haiz Ziouv nyei waac. Tov meih korv-lienh nzaaux nzengc yie nyei ziangh maengc, nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Tov Ziouv korv-lienh koi yie nyei hnyouv, bun meih bieqc daaih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv, dorh yie nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh ziux goux jienv bun yie maaih sienx fim yiem naaiv baamh gen, haih sienx wuonv Tin-Hungh taux guei seix nyei ziangh hoc, haih nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, hnangv mangc duqv buatc nyei zien leiz, maiv mbungh mbienv taux Ziouv nyei waac, taux Ziouv Yesu aengx daaih fai taux yie mbuo guei seix mingh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Tov Ziouv korv-lienh dongh ih hnoi goiv hnyouv sienx nyei mienh, ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux, zipv meih benx Njoux Ziouv. Tov meih korv-lienh ninh mbuo oc. Ziouv aah! Tov meih tengx ninh mbuo haih sienx wuonv, maiv gunv yiem baamh gen oix zuqc buangh haaix nyungc, mv baac taux setv mueiz ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei waac, nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz hnangv Yosepv nor, maiv gunv guei seix mingh, mv baac maiv guangc sienx fim. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nanv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih fai taux mbuo guei seix mingh buangh Ziouv Tin-Hungh. Ceix fuqv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei baengc. Dauh dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev naaiv kang-baengc hniev nyei mv baac mv dungx bun naaiv kang-baengc gauh hlo Tin-Hungh gunv zuqc yie mbuo nyei sienx fim. Mv baac daaux nzuonx bun naaiv kang-baengc, bun yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, yaac biux mengh bun yie mbuo duqv buatc taux yie mbuo nyei sienx fim aengx jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Maiv gunv baamh gen kouv jienv mingh, aqc jienv mingh, mv baac sienx fim oix wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo aengx duqv buangh jiex. Maaih haaix nyungc oix jiu tong mv bieqc hnyouv fai maaih hnyouv oix hiuv duqv camv faaux caux Iu-Mienh dienx taaih jiu tong duqv nyei oc. Baengh orn orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.